Hello guys, mumeze neza murakomeye guys, mbazaniye agashyi. Uko mura ntabwo muzi yuko ingurube ari imwe mu matungo cyangwa mu nyamaswa zishobora kuba zabasha koga guys. Reka nze mbereke murebe guys, murimo kuyibona. Uri kugenda nyukurikira abajada bye. Guys, nimwikurikire, iyo ni ingurube ngiyo iri koga guys. Yaryohewe. Abantu bamwe bajyaga bavuga ngo ingurube ngishobora ngo kurohama ngo ibiki, ariko guys umva, iki ni ikiyaga ubona kinini cyane kibaho, ariko yagiyemo iracyoga. Abantu benshi cyane yabananiye kuyifata kubera uburyo ikunda amazi, uburyo irimo koga mu buryo budasanzwe. Sinzi niba muri kuyibona, ko mbuze ahantu ncasi guys. Murebe ngiyo guys, ngiyo ubona uri inyuma yayo agiye kuyirohamura cyangwa se kuyifata. Ni ibintu bidasanzwe biryoheye amaso kubireba. Uwifata ngo ahantu ageze nayo ngiyo guys. I think yuko mutari kubibona neza, yakutse.